kali ni kita orang nak ke air terjun Sungai Pisang dekat area Highway Karak. Jom kita pergi. Sampai dekat parking, bayar RM5. Jumpa attention. Lepas parking tadi, kita kena cross sungai dan baru kita masuk track hutan. Lalu terowong untuk lintas highway. So ni terowong yang saya cakap tadi. Lepas terowong tadi, korang ikut je sungai sampai satu jarak nanti korang akan nampak cabang sungai. So ada dua japan sungai ni, korang kena ke kanan. Okay, jom.